Es isch offa. TVO produziert 60 Minuten vom nächsten Mittwoch bis zum Sonntag im Gartenstudio in der Halle 3.0. 60 Minuten an der OFFA. Mit Erni Gartenbau und Planung AG, am Bildungszentrum BVS St. Gallen, vom Bürofachdiplom bis zum technischen Kaufmann. Und der Vogt-Gruppe.